Komrat municipal sport okulunun üç güreşçisi getirdilär Balkan oyunnarından, angıları geçtilär Türkiyedä, üç ödül. Altını kazandı 41 kiloluk kategoriyada Pavel Mavrodi. O üüsek uurda geçirdi güreşleri, brakmayıp konkurentlerına şans taramaa. İkinci oldu Nikita Yakimov, 44 kiloluk kategoriyada, angısı geçirdi üç güreştä ilk er için, tarattı konkurenta Makedoniyadan. Bronz ödülcüsü oldu Renat Arnaut. Trenerin Evgeniy Nedälkonun laflarına görä, çocuklar geçirdilär güreşleri üüsek uurda hem gösterdilär, ani hergünkü sınışlar vererlär kendi çıkışlarını. Bizim sportcular gösterirlär, ani onnar yakışêr ileri dooru da güreşsinä. Kiminnän karşı geldilär onnar güreşmektä? Onnar karşı geldilär Makedoniyadan sportculardan, Bulgaristandan, türk sportculardan. Yarışmaklarda pay aldı yakın 100 sportçu Balkan devletlerindän. Gagauz sportçuları kızgın güreşip hem tarayıp konkurentlerini, kalktılar şannı pyedestala. Uşakların laflarına görä, yarışmaklar geçtilär üüsek uurda hem verdilär kolaylık kazanmaa eni becermekleri hem dinnenmää. Я боролся с македонцем, болгаром и турком. Bän güreştim makedonetslan, bulgarlan hem türklän. Beklämedim, ani kazanacam ilk eri, ama sevinerim. Bän sayêrım, ani önemli pay almaa bölä yarışmaklarda, göstermää kendini başka devlettä. Показать себя в другой стране. Боролся с тремя соперниками. Bän güreştim üç konkurentlän kaavi. Güreşçiylän Türkiyedän, Bulgariyadan, Makedoniyadan. Sayêrım pek önemli pay almaa, ki bu büük becermek. Biz dostlaşêrız çocuklarlan başka devletlerdän. И обмениваемся опытом. У меня соревнования прошли отлично. Первую встречу я проиграл турку. Bana deyni yarışmaklar geçti ii. İlk buluşmayı bän tarattım türkä, sayıylan 11-10. İkincidä taradım bulgarı. Yarışmaklar diil pek ilin, ama diildilär kaavi dä. Onnar vererlär becermek, dostlaşêrız başka insannarlan. Дают больше опыта, набирают спортсмены, обмениваются опытом с другими мальчиками из других стран. Balkan oyunnarında Komratın sportçularından kaarä ödülleri kazandılar Beşgöz küüyün güreşçisi Anatoliy Formuzal. O üçüncü eri aldı. Hem Tarakliyadan sportçular getirdilär üç altın. Nicä nışannadı trener Evgeniy Nedälko, başka komandaların terbiedenneri üüsek uurda notaladılar bizim güreşçileri da enidän teklif ettilär onnarı pay almaa gelän yıla. Trenerlär gördülär, nicä bizim çocuklar güreşerlär, göstererlär gözäl tehnikayı. Da bizi çaardılar onnara gelmää, yapmaa onnarlan birliktä antrenman. Sportculara, herbir insana nicä lääzım, var nezaman lääzım çıkmaa, görmää başka erleri, yapmaa güreş, yapmaa antrenman başka uşaklarlan. Ani gitmää ileri dooru. Kasım ayında municipal sport okulunun sportçuları pay alaceklar sıradakı Balkan yarışmaklarında Rumıniyada, ama kadetlerin aralarında. Tanıtaceklar Komradı dört güreşçi. Zinaida Kanţer, Sergey Georgiev, GRT Haberlär.